Ada burung kehausan, kita harus mengeluarkan air di botol dengan memasukkan bola-bola ini. Oke, lanjut. Oke. Gimana sih guys? Harusnya gimana? Harusnya gimana sih guys? Ada yang tahu nggak sih guys? Oh, digedein dulu bolanya guys. Oke, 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 paham sekarang guys. Nah, oh berarti digedein dulu. Kita gedein dulu bolanya. Jangan sampai kegedean. Oke, kita coba lagi. Jangan sampai kegedean juga guys. Nah, oh bisa digedein ternyata bolanya. Oke, tapi kayaknya masih kurang guys. Masih kurang guys. Harus segede apa sih guys? Oh, gedenya tuh harus presisi. Nggak mungkin ya guys.